Efsistalaura Shizoma, Er blank ar bank a chopinat Lola, er blank ar bank a chopinat. Efsistalaura Shizoma, Er blank ar blank a chopinat Lola, er blank ar blank a chopinat. Ar chi zo graet 'vit bout evet Lola, ar chi zo graet 'vit bout evet. Ar chi zo graet 'vit bout evet Lola, ar chi zo graet 'vit bout evet. Ar chi zo graet 'vit bout evet, hag ar merc'hed 'vit bout karet Lola, hag ar merc'hed 'vit bout karet. Ar chi zo graet 'vit bout evet, hag ar merc'hed 'vit bout karet Lola, hag ar merc'hed 'vit bout karet. Karomp pep hini e hini Lola, karomp pep hini e hini. Karomp pep hini e hini Lola, karomp pep hini e hini. Karomp pep hini e hini, vo kuit da zen kaout jalouzi Lola, vo kuit da zen kaout jalouzi. Karomp pep hini e hini, vo kuit da zen kaout jalouzi Lola. Gant ar Morgan e oan breman war an ton trist, Kuit eo ar venn avalo ar bloaz ma n'o ket just. O noz eus glav hag avel e-kreiz miz Gwengolo, O maleur oa degouezhet war ar venn avalo. O maleur zo degouezhet o ya war mamm ar jistr, Soñjet a bombocherien, an dra-se a zo trist. O hennezh zo likeur, Neuze da gentañ e vez kutuilhet an avaloù. Dastumet e vez lâret er amañ. Ah ya, dastumet e rammas. Kuntuilhet e vez lâret kuntuilh-kaol. Dastum dezho kaol. Dastum avaloù e vez lâret amañ. Même que memes brezhoneg. Hein. Met dastum a zo rammas war an douar. Ya, Ah ya. ya, met an avaloù eo dastumet war an douar. Ah ya. Ah ben, Ah ya. hein, laosket 'vint da gouezhañ, deus a gouezhañ a-raok dastum. Ah ya. C'hwi a zo bet ivez o tastum Non, n'on ket peogwir me a ra just din ma-un eo, setu se oan e tastum ma re eo, memes poent. Ret Bremaik eo da zistart anezhi ha da adlakaat un toullad all warni. Ha goude e vo graet ur roudenn all gant ar peurrest eo abalamour eo an avaloù, kalz a avaloù zo prevedet abalamour. Ha n'eus netra da ober a-enep ar preñved? Ah ben, ma zo c'hoant da evañ just à peu près bio n'eo ket bon tretiner. Ah ya. Bon. Ah ya. Hein? An avaloù n'eo ket bet tretet e mod ebet, setu se a-hent à peu près à peu près bio. Hein? Ya, ya, 50, 59 da gentañ, bremañ 50. Ah, 1050? Ya, 1050. Ah bon? Ya, ya. Ha c'hwi a ra chistr ivez? Ya. Amañ 'peus un nebeud sac'hajoù neuze. Sac'hajoù zo deoc'h ivez? N'eus ket. N'eo ket, n'eo ket deus a barrouz amañ. Non. Ah, ya. Non, non, mais les ressources de ma préfère. Stardet, starda, stard ar voudenn, ar voudenn vez graet. Ya. Petra eo ar voudenn? Ar voudenn eo tout an avaloù hag, hag ar plouz zo warni. Hein, quoi. Ya. 11 eur voudenn. Ben, pa ver habituet, hein, gavar ket re diaes. Hein? Ma vefe lakaet marteze ur parzion d'ober anezhe, marteze gavfe vefe diaes, met mum zo habituet. Ah ben, gwell just a vo graet eo gant ur melañj avaloù, n'eo ket bon bezañ memes espes. Muiañ a gwell a vez a espejoù. Penaos e vez graet chistr brut, penaos chistr demi-sec ha tout? Ah ben se zepant penaos penaos petra poent 'vez lakaet e boutailh. Hein, ret e vez pouez anezhañ, ret e vez, pa vez bet soutiret ur wech pe div, e vez ret pouez anezhañ goude. Gwell ma vez lakaet, ma vez c'hoant da gad hini dous, e vez lakaet 1020, ma vez c'hoant da gad un tamm bihan kaletoc'h, e vez lakaet 1015, 1010. N'eo ket gant an avaloù. Hein? N'eo ket gant an avaloù e cheñch ar blaz. An avaloù? Ya, da vezañ muioc'h dous petamant. Ah ben, normalement gant ar mélange a vez lakaet, hein, ya. Ouais. N'eo Bep bloaz eo evel ar blaz. Ah, ah, n'eo ket, n'eo ket. Cheñch, gall a ra cheñch un tamm bihan, hein, met normalement ne vez ket kalz a ziferez. Normalement ne meump ket ar re deus taveet a Gisnev e lâran hemat, hag an tele a lâr vo mat dir kar bet eo tomm ennañ. Ba bremañ se zo da wel diwar-atañ. Boudenn. Ar boudenn. La mode en français quoi. Hein? N'eo ket gwir? Ah, ya, ya. Boudenn just, voilà. Ar boudenn just. Ar boudenn just. Ah ben, ar malouar a vez graet eus se. Ar malouar zo en tu all dezhañ da drailhañ an avalo, da frikañ an avalo, ha goude, goude en lakaat war ar presouer. Ar plouz, ar plouz, plouz kerc'h, mumra gant plouz kerc'h. Ya, a vez lâret her gwellañ hini evit ober chistr, normalement. Ar plouz. Plouz kerc'h. Plouz kerc'h. Ya. Voilà. Lâret e veze hag en tu neuze plouz kerc'h a ro mui a liv da just evit evit plouz gwinizh quoi. Plouz gwinizh zo gwennoc'h quoi. Normalement e lâret e kat da reiñ un tamm bihan a liv da just ar plouz kerc'h. Teknik evit para, graet an ket, graet an ket. Ar penton en doufil a lakaomp les gwir just deus ar presouer, mui ar penton de se, ar penton, e zo un hanter barrikenn troc'het quoi, hein, hein, ur barrikenn troc'het en hanter, hein, voilà. Penton. Penton aval zo deomp d'or o barrikenn. Non, dans l'ancien temps, Penton, Penton. Hein? Pet kant aval zo dimp d'o varrikenn? Pet kant, pet kant... le temps que... Attends, attends. J'ai connu beaucoup de monde. Ma zo dimp... C'hwec'h pe seizh kant, ouzhpenn eizh kant, eizh kant à peu près. Ya, d'ober varrikenn à peu près. D'ober varrikenn 200 litres. Voilà, voilà. Ker war gwelloc'h. Ah, pas d'or. Ker. Ya, c'est kozh lakaomp plousker. Ba barrikenno hag me kement a non pas bezañ kemet tout an depo ba memes hini a lak e ba div varrikenn asambles. Pad ur miz pe daou ha goude voint soutiret ha goude voint hadsoutiret hein, ur wech div wech ha goude voint pouezet hein, ha goude vo 1015, 1020 vo lakaet en bouteilh. Gant ur pezh sid a vez hein, lakaet ba, da bouez da bouez ar jist. Voilà. Hadsoutiret voint c'hoazh ur wech all hein, ha pouezet goude, ha pouezet kaje bemdez, a ro goût pe vo mat da lakaat en bouteilh. Ar bouchon pe amañ lakaomp-ne gant ur bastilhenn. Ya. Ha da fermantiñ, ya, met ret gortoz daou tri miz quoi, ben a-raok vo mat da lakaat en bouteilh. Normalement, on vez gortoet, a vez gortoet ur pennadig memestra, met normalement, pa vez lakaet en bouteilh, eo mat a evañ quoi. Gay, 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 mat eo, mat eo. Ya, ya, Borchus ha pren a ra ivez bep bloaz. Ya. Nim deus zo deus Perroz Gireg. Ya, ha bep bloaz deuomp aze. Merci deoc'h. Ya, Dalc'het a zont. Ya, Dalc'het a zont. a vez prenet les ribot amañ, botokoad bihan. Hola, pegen chic. Ya. Degemer Ha bremañ omp da... Plijadur da vugale vihan. Ya, bremañ omp da debriñ krampouezh Ah. ha d'evañ bon kafe mat. Ya, zo mat. Trugarez d'ar tout. Ah, merci bras. Ya, kenavo. Ya, ya. Ha bonjour deus Rod du Nord. D'accord. Me zo deus Rod du Nord, ya. Ya? Ya, ya, deus Ah, ya. Plufur. Ah, Plufur, ya, nin Perrot. Ya, ya, ya. Ordano. C'hwi eo an dud pinvik deomp à la Côte d'Azur, deus Plufur. Ah, Plufur, non, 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 ket a-benn. Ah, non, ha te? Je pugnon. Ah, ya, ya, Jean an ger, Ya, ya, bon. C'hwi a rachist ivez? Ok, da bet oa, ya. Bon, allez, ben Calvados, pe hein, Lambic, ah ben gant moyen zo d'ober gant just deus bla raok pe gant just koshoc'h memes. Hein? Memes zo reoù hag a rae Lambic gant gant li seulement. Pa vi soutir da just lakaat al li ba an ur varikenn spesial ha graet an alambic gant al li. Hag e vije koulz an alambic evel... Na bat a vije. Ya, ya, ya. Oa ket degré quoi. Pep piv bet oa plijet Calvados, de le veille, a blije dre degré, 1000 degré no da pep Ah ben ya, ba, ugent boutailhad quoi. Hein. Normalement. Ah, ah, ha pezh vi lakaat a goste, oui zo. Hein? Ah, daou zo al. Ya, ya. Voilà. Amañ en traoñ oa, ba Kersko oa, Ya, ya. juste. Ya. Hag pa, pa en tad do, do Calvados, oa an parkour ar kichen, a vije kemeret a 90, evit o... Ah ya, oui, ober pas excusez-moi. Ya, ya. Bon, komas hen da had ober ur bout, hen da zistar da honnezh ha da lakaat ar re all warne. Là, ils vont rajouter encore des pommes et du... Ils vont refaire une couche, plusieurs couches. Le rouge, c'est des pommes écrasées. Et autrement, c'est le foin que tu vois là-bas, c'est de l'avoine, une couche de foin, une couche de pomme, une couche de pomme, une couche de pomme. Et quand ça sera plein, là, ils écrasent et tu as le jus qui sort. Regarde, ils sont en train de mettre du foin. Tu peux monter là. T'as vu comment ils mettent le foin? Ils font dépasser le foin du bois. Ah, il n'y a que la paille qui reste. Il y a déjà du jus. Ah ya, un, un- Ewe skuizh an ourierien. Ewen kozh eo. Skuizh. N'eo ket, n'eo ket kozh. N'eus ket tud kozh. Tud noazh. Tud noazh hag un noazh vat. Ya, ya. N'oc'h ket re skuizh memes tra? Re skuizh, me a aez a-raok. Sav ket sav poent. Hag e a-raok e skuizh. Skuizh n'exist ket ken. Bez a oa, ya, met bremañ n'eo ket ken. Zegenn a-walc'h. Zegenn. Beganin, Golmei. Oui, mais... Ya, n'eus ket. Ar rendement n'eo ket, n'eo ket mat, ken mat? Ben, mat eo, pa hent alkool eo mat, met... Warlene oa mat, warlene oa se an avaloù, oa bep pell, oa ket chach an kalz war Du ma vez ket skod war loened. Hemañ er loen marteze. Ah, precies, ja, het is gewoon, het is gewoon loened. Non. Ja, met de haraboon, dat is geen labour. Dat is geen Dat is de haraboon voor jammer. Nee, dat erop. Ja, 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 weet ik, ik heb zo wachten. Met dan een hele stad te kussen. Hij staat toch wel goed. Allez, ne sera pas bien ce En quelle année a été ouvert l'école de Milieu? Attends, je réponds. 2000. 2000, dis donc. En plein dans les oui. Voilà. Un petit donc. Si vous êtes en retraite, vous asseyez, si vous en avez de prendre un compte de ça, eh bien vous allez. Attends. Voilà les vieilles mécaniques. c'est pas juste. Bonne année aussi. En août. Cette année, elle a eu un succès fou. Il veut pas le dire. Ouais, il veut pas entendre. Alors. Regarde la tête de l'autre. Ah bon, ben, celui qui fait rien ne lui arrive rien. Ah, donc traoù ganeoc'h? Ya, ya, mont a raio. Evit sangat. Kompez, eo, kompez a-walc'h eo? Hein? Kompez. Ja. Ya, ya, ya. Ja. Mais, Goulou gant mal c'hoazh. N'eo ket mañ stag d'an War c'hoazh eo hogen dare. Lask anezhi da gousket tranquil bremañ. E just omp he mat vi han zo war c'hoazh. Hag amzer deuet da zi a zi, hag war c'hoazh eus moed e ber ze. Pa vo, pa eo taset ar roz bank-sus. Voilà. Hag, ah, zo gwisket mat ma sa. Ouais. Tud eus ar c'hontre a zeue? An dir Oui, a blasoù, ya. A be oa kontreat o wise, ya. Hag be oa ivez, oa des ambulants, quoi, ba c'est eus ferme, ferme. Des entrepreneurs, ya. Voilà, hag... Mais just wiske, wiske mat, get wiske revion. Mais un, un entrepreneur, mais même a mekanik ma hen, quoi. Kar an entrepreneur n'eus ket amzer da chom da, da, da just da zont tranquil. Buan, buan, bon, ben, da vez diwezhañ ma graet an entrepreneur, eh ben, ma war an gavet an egoranter, hag a-benn div eur oet kuit eget ter breuken. Het nou oa ket met kaboulet, ha me ma lâret echu blec'h da brenañ mekanik ma Hag ah hemañ war musée-mañ. Ya, ya, hag bremañ ran ket ken ka re a labour zo. Surtout on war hen, un egl a zo war hen, te gwall bacon ou destum aval ou just zo kalz a labour gant. Amañ sur omp un équipe quoi, bon ben pep hini ra e zamm setu ben just mat hag skod amzer. Honnezh evito-me zo sañs tamm mise war ma c'hanter c'hoazh a beure. Hag war c'hoazh start anezhi war ar pouez deus a beure. Benn goude leun goude ez eo ret diaze mat hag n'hall re berr dezhe goude. Den da gemer liv d'an avaloù peogwir n'eo ket darv mat da ruilhañ un tamm war ar wask. Pet sonal zo war an noz. Proximité quoi. De, Bezañ oa aes o tont da gant sac'had tost. Kant sac'had dre 30 lur pep hini. Tri miliard marteze. Tri miliard à peu près. Ha correspond ira ket zo deomp seizh kant lur d'or war e ken À peu près. Ouais. Hag amañ zo leomp zo un tamm bihan ouzhpenn peder barrikenn zo. Ya. Ya, ya. Tri miliard a-walc'h oa. Un don a lantar. Deus 'ta amañ. Emañ dit. Memes lonkañ nann, goudout nann. An dorchenn eget-zo. An dorchenn. An dorchenn. An dorchenn eget zo tout. Non, an dor ur gwisk zo Gwisk zo. A zo pra hag a mod all eo an dorchenn. An dorchenn. Ya. Ha gwisk eo pep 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 gwisket zo. Hag an, ya, hag an dorchenn zo he tout tout ensemble quoi. Ya, ben, après souvent ben n'eus ket an oal bet quoi. En eus pet gomp. Evit on mis o deus le Côte d'Armor quoi, me la pet gomp quoi. An eus nan oal war pep e pep korn quoi, ben la blas me la da sell, la blas me la da hellon evit on he penton quoi. War rik an tro dre an hanter quoi. Eus pelec'h oc'h? Me zo eus Plugnon, met ganet on war Côte d'Armor. Ya. On, ben, abaoe 51 on war Finistérien. Ouais. Hag un egl a zo hon war hent, quoi. Ar wreg zo bet marvet hag a-baoe hon war hent. Un egl a zo. Ha daou, tri bloaz warn-ugent zo hon on okupiñ amañ deus deus ar musée. Ouais. Hag am eus kalz o sildoù amañ, moissonneuse ha tout, ma tigaset amañ. E ben, evit ma vlujadur da lakaat en-dro. Ouais. Hag vez marc'h bep meurzh ha bep gwener. Ha pa vez otoioù-karr, eh ben, a vez ma emañ vez ganin ma hini da rom. Met mont daou pa vez otoioù-karr da lakaat ar mekaniko en-dro. Hon blijadur moa blij deomp ivez quoi. Bon ben n'omp ket kalz chom 'ba ar gêr ingal da sellet. Bonjour. Bonjour. On a juste mes. Ja. Bah ja. Va anv, Armand. Ya, Armand zo anvet partout, hag poltrejoù zo aze partout. Armand. Voilà. Armand. Appelez-moi. Armand, appelez-moi. Armand. Une bolte partout. Hein? Une bolte partout, ja. Ya, betek 'ba an estrañjour 'ba koulz-mañ. Ah ouais, bon ben, oa bet goulet diganen quoi, bon ben, me a c'hoursa deus an association. Memes ma se sap anezhañ deus l'accueil, a poltred gant ar boned. Ha memes bagus da anezhañ, c'est gratuit eo. Ha n'on ket n'on ket pet mil zo pet 100 000 zo graet. Plein, plein, hein? Ah oui. Un appareil evit, evit an densité alcool pas a, pas a jus de pomme pour, e, e, da zigentañ quoi. Ha goude evit galliat ganez, pas da vez fermentation ha tout quoi. Ha pour mat d'ober just evit lakaat a just mat, a just evit an dro da 1025. Arrête, il tourne deus a voaz, amañ 1050 à peu près. Et tu as an sell an degré an eus a jus de fruits, a jus de pomme quoi. Ah, vez pouezet. Eh ben, neus ket cheñchet aboae beurmañ 1050 an neus. 1050, c'est représente 6 degrés d'alcool. Mais aze evit-se, lui a jus de pomme hag amañ un suk quoi. Kan an borganeoun bremen war an ton trist, Kuit eo ven avalo ar blammen o ket O noz eus glav hag avel e-kreiz miz Gwengolo, O maleur oa degouezhet war ar ven avalo. O maleur zo degouezhet o ya oa mamm ar jistr, Soñjet a bombocherien an dra-se a zo trist. O hennezh zo liqueur, pi evel